Биһи бөһүөлэкпит ол үс хайа анныгар турар. Тоҕуһунус сылларга эбэһээт маны Мойопкаҕа тахсааччыбыт. Нэһилиэк дьоно бары мустаан, оҕолуун, уруулуун, дьэ. Онно оҕолор былаана маннык сүүрэн-көтөн ортоку хайаҕа таҕыстыбыт сөп. Түөрт биэс иин булуохпут. А бастакы хайаны көрөбүт. Көрдүбүт ону киһи олорор. Биһини көрбөт, ону бөһүөлэктик көрөн олорор. Эй, хайаатыбыт эп, истибэт. Наалхан хаатаатыбыт. Эп, ону холааны киһибит маннык гынан бэйдик эргийдэ. Эргийбитэ ырай оһох. Бары көрдүбүт ону. Ону били хас эрэ күндэ били уолуйааллыбыт. Онтон бэйэ-бэйэбитин көрүстүбүт уонна харылаан баран били буут быстарынан аа дьоммут өрүйдөхпүт. Боконньук баар этэ билин боконньук буллаа дьэ улахалар куну аргыйын хаытаамаҥ диэтэ. Үүрэн аҕай истэхпитинэ тохтотто. Хайаччытын көрбүккүт буолуо диэтэ. Аймаммыккыт дуу диэтэ. Аа хаһытааппыт диэтэхпит ыҥыраатаатахпыт истибэт. Ини кымма буолуоҥ, улахан айдаарбат буолуоҥ. Сиэри туому тутуһун аргыйахан сылдьыахтаахпыт. Чэ ол курдук наһаа үчүгэй быһаарда, хайаата. Уонна чудо олох оо эттэхпитинэ оннук аан бастыгыбытын түрдүк көрөн турардаахпыт.